Sendeni kwesaki. Nomba Iwe nisho stupid uletamba tawoko. Ha? Nizo kunango kafenani? Nano nango kafenani? Nano tono. Ha? Ivintu balekate fi uletamba tawe na balenda shani abantu. Ngalatema walabula kufeli mweyo. Tuleakana iko. No, iko iko. Uletamba tawe ngalamya mukuchite fintu uletamba tawe. No ture na ulenda fenga mumbo mumbo. Oh. No, sindeni kwesaka kaivi. Usiku. Ndiyo line likulu. Elyo line lili. Bakamba ninshi. Bakamba. Bakamba ninshi. Gilbert. Nakondo mweshi. Bule chilusengu chomwa iwe. Chi Gilbert. Bule lusengu. Ala. Gilbert. Iwe. Bule lusengu so butule kwechi. Ay. Chinshi chilecitika mwibala? Chinshi chilecitika mwibala? Bana ine nshishiwe mayo. Eh, Ndepita fyapa ndepita. Mpite nasanga fye fintu na fibibi. upite shani upite okupita balekata kuitaba. Kasaka, we mukaya wa muno mushi. Chinshi mwibala chilecitika? Konsi okuba alifunya mataba kashi ni webo Kasaka. Amayo, wanje ni mayo mulandu mume fye mayo. Oh, mulandu mume. Eh, shala. Awe mayo. Shala, umulandu mume. Napapata mayo nachula sana 3 hours. pano mayo. Wachula sana. Nilani wakuchusha? Efyabo bupu. Nachila pita fye mayo tinje munya mwibala mumwa ndiudi abela fyapo. Mwibala mumobe. Nombona nasapa pa fye nomba tina ni 50 but mpite fyapa. Ukuboko kwaya kumulu. Kabwalala wa mpamba iwe. Amataba ndechura okulima konse okushuwa obuchushi bwakula musango mukulima. Iyo wise mukulaiba iwe. Eyo wiba konse konse bale iba kashini wewe okasaka we muntu we mukaya. Na mataba ngo wasanga panga ndola lya. Kabwalala wa mpamba iwe olelo wala chimonelo wala shininkisha. Bakasako evi va. Mama. Nokuyanaya. Mama dia ndao mama. Mwana ni mama. Teti umpikishe. Eyo tepepo winganjeba wamfwa. Ah, tete kwa tete. Uli muntu wa msango shani. Tapaye folelila kabwalala. Ndelima ndelimila yowe muntu. Njaga We muntu wa mkaya monsi yomo bantu bali kwishiba shuwa nena uliyapanga ndonga waisa shikutane taba. Kasaka. Shepo mayo, nshaka bweke shepo. Kasaka wachula fi. Kweno lintalanganiwe mwaume iwe. Mayo nachila iba. Napapata mayo nachila iba. Ankano kupepa. Ankano kwishiba lesa iwe. Ankano fyo kwishiba lesa. Mayo napapata. Kuchita akantu. Ngampita ko ile ngaya chitepe msango. Ngana inyanka nokupepa iwe kasaka iwe. Emkaye. Kwena kasaka ndechulila iwe. Awe naishiwepo naishiwa tini webo chili bwino sana. Kaili mufo okweba abana baba nenu ati babi. Emkaye. Nga mwamona wakula mu mushati mubi. Mulandu wa misango yenu buntala misoka buchintomfwa Emkaye. buchibebebe bukabwalala. Emkaye mayo ndekabwalala. Mama, neshe fya upuwa Eh? Why ukula chitani kana ifintu? Echo wachibera kuibala tawa kuitabata wachilala ngecho wala walala ndaso chinshi. Abene baleshi balangu bala babika malaiti baleshi babika bo danger. Hmm? Inembike danger mwibala mumyandi. Mala fya buloshi. Ah, sek. Ah, idiot. Abantu bonse abalima amatamu nomushi balimi naiwe Kasaka batena chakwati nishimfula webo yalelokela mukakopo bati nangula ile mfula iloka webo yalelokela mukakopo bati yakwati lolele fye kwati yo imfula ile nga yaloka abantu bakabyala efintu kulya nga fyachita nani newo nkayasangamo advantageous uchite taking advantageous auti ilo nkesa sokoloka nomba ukuya mkula chita nani ukulalya efintu fyabene ule mkula saba amataba yabene ulye myungu shabene ulye push fyabene ulye fyabene nomba ilo nomba nani iwo wali somewhere now uchita hidden. Ulolele fye nani ifintu fikapye ukaye mukulangila mubela lya bene batini. Mwine mushi te ifyo, ine we mfula elo yaleloka mwine mushi. Imfula elo yaleloka ninshi ndelima ibala lya bamayo babo. 10 acres! Ndelima fye 10 acres mwine mushi. Nomba nangu kulya mwine mushi kuti nalya mwisa? Ubomba mwibala chaisoso alya mwibala. Ebala lya ine olo nalelima mwine mushi. Mama Luyando, uyu muntu uyo mwalilo acitile ati mwebe ati amilimine ibala acitile fya freedom nangula mwalimupeelapo something. Mwine mushi uyu mulumendo uyu Kasaka namucitile ngo mwana wandi, umwana wa muno mu mushi. Alelima, ndetwala ifyakulya lyonse alelya, nalefumya ifyakufwala ndemupeela, eh? Elyo futi ne mpiya mpingwile nalimupeele shonse. Nomba ico engeshila mwibala futi alekonkela ibala cinshi? Naama ubwali bwena bwalecepa Iwe don't be stupid Kasaka. Uleishiba ifintu nga naucita nani naulufyanya icintu wasumina fye. Iyo ni ntena. Ule ulecita nusula. Aslight. Fwa wikepo no ndoto kwati wambe kulabe kulafa kulaingisha moto tumanani. Mpambe kula kula panga ma sentence. Balebe bala mwine. Ili bala lyali kalamba mwine. But ife fyalo fye baleleta mwine mushi. Finono. Nga wachitile nani happen nga wachitile complaint. Nga bwali ubunono nga waleshako nga nalesanga ifimbala. Mayo nalenaka. Kuna ngo nalenaka ko no ninaka mwandetera kamwela. Shut up Kasaka. Tufwaye uyo uyo ulechita nani utuba argumentative utakwati ulepitira kumbali. Ichintu nga nawe straight no straightforward walanda fye kwene ndi fye pabane. Twalachita chani cha msango so. Fwaye uyo uyo uleshoko umuntu ngensoko kukulachita nani. Taulufyanya pe fintu ifi. Wachita nani bushe kwene umuntu abula akupele fyakufwa abula akupele nsha akupele nsha akupela fyonse mwaumfwana verbally mwaumfwana kuti yo ukachita so walalimina paso kuti wabwera futi auti neo nalimine baleri kanje mukopolamo ni umuntu nani ukuchita nani alya mwibala paliba paliba lapa batini no kukaka kukaka fye umuntu mutwale in 2 years wayabombela nani wayabombela ubuteko twaye upusho twakwati uyo ulechita nani nakulufyanya apa Kasaka. Wayasanga nani umuti ukali na wena nga waligonda ubi sana kulya ni 4 days nga walikala kwa ulo kuchita nani. Muno muchalo naliendamo tamwabo muntu wabanga Yesu ukutambe fibanda nokuposha malwele muchalo muchalo yeah. Kasaka we kyalibipa sana abantu bakwalesa shimutala ine nshaishibe shimutala eh. Shaishibe nokwaishile fuma malonda ino kunina fe muchimuti iswe yembe iswe yembe mayo yandetelela fyo fine injikate fe yembe ine eh. Yani awo boy ni sawamaka awe ukapola boy eh mukae ukutambe fibanda nokuposha malwele muchalo wabanga Yesu ukutambe fibanda nokuposha malwele muchalo shani mune ulumeni byakwena kuti wasapita veshuwa tetu ushiyeko fena nkanono Nomba ngashikwete ndalama. Awe namukwatana imo kuti waifuma fyo kuntu kushailepela kashika watipitira nangu nyuko lesa tatemwe fya msango ifyo peni mpafuna chipingo cha Josefu Iwe nshikwete ndalama eh. Ah, kashifuseke ukutamfya fibanda nokuposha malwele muchalo mama Luyando Emkwai, Shani, mama. kundishiba Kasaka. Eh, mama nachumfa fye nshindo kunashibati ni mama Luyando emkai mwaenda shani mkai Au naenda fye bwino kwena. Tuishi mwalinda shani. mama Luyando ile mwadini Ala wilalira Kasaka. Eh? Ala wilalira lesa. amalonda fye kuli mango fye chwa mango yandatira ine mama Luyando iswe kwabya yembe amalonda ya mpamba mumenso Au wilalira Kasaka. Lesa alapela amenso. aini mama Eh, Awo kapola. Eh? ababika paiti Awe nabika pom na ano kuya Kasaka. mama mwilaba ichintu chimo mama Emkwai. banchichako fyafine mana napapata sana mwana madamu aliya Mkwai. aichinga kuti mwachitata fyafine bana batilya bondwe mayo balibikambo sana soti kalampo baiche baleipika nga nimwe Oh. babika fe nangu tunono fyolo baisa baleta Awo nalachita ifyo. Ala wilalira. Lesa mukalamba uyu umwene alaposha eh? Ne mpofu alashipela amenso uyilasakamana nokusakamana nangu panono. Tushako kasaka. Natotela mama. Eh, mukwai. Mama Luyando. Mukwai. Ikakoseko mama. Ai. Awe nalachita icho. Eh, mukwai. Imwe muchalo nalyendamo tamwaba muntu uwaba nga Yesu okutamfya fibanda nokuposha malwele muchalo muchalo. Eh, eh. Alo mwana. Bakaya. Ah, bwekeshapo indalama. Nafo nkuposa mwe piyo. Ah. Eh? Umva kuno. Nga taukwete indalama abana balepita fye echo wabulirapo iwe chinshi. Uluse lwandi mulembe pishana kumbe pisha. Iwe umva kuno. Mwana bwekeshapo indalama ifo ndekwe. Fumina mkuwika po 1000. Eh? Iwe mwana. One pin wabikapo shani. Na ubula 1000 kwacha bwekeshapo one pin. Mbikira mo 1000 yumo. Ah, umva kuno mwana mwana. Mwana mwana. Bwekesha. Ah ah. Mwana. Chile uluse lwa ile nkwa. Mwana mwana mwana. Bwekeshapo one pin hapa. Mfumina mkuwika po 1000. Iwe. Hapa. Bwekesha one pin. Napo mtu. Bwekesha one pin. Bwekesha one pin. Come on. Hello idiot. Bwekesha one pin. Mutule. Bwekesha one pin. Hata sasa stupei. Tei. Kakanshi mulamuna. Iye. Ka. Eh, Ni mpofu imwe bantu. kanshi mulamuna. Ninshi. Imwe 10 second piteni fyapa. Mwe mtu basha abantu. Awa nosukula ipange. Kila muntu nachiwa chako second. Abo bene abalebikapo kamukushimika tabakakupelepo libili. Ah, second. Eh, naishwa nokwishwa chimika kona palya. Ubufe bweka bweka tu. Kila muntu nachiwa chako. Nishiwapa, are you slept? Is that right? Kuna kamwe mushishi. Mende mowa timoka kwa chuka choko chese choko. Waisa mkula shipira pa. Mapiso wiki ya mendo. Bom. Aba bantu bakukalalete kwakuya nechimpwena twalayo mpela advice dakumfu. Nali apa pasana. Ndefika kulya ndepitana ndepitana mukalali mulo kusamuna kakashana kaisa pitefi kakanono. Nombela akafwele kali kapimpinyako. Kubonecha kwati umuntu kumona chimoyo kwati muntu ufwele fe nani nani elastic nangulo kufala fika plastic aka kwati mulemona fyonse fwafwele mukati. Ati Jesus. Apo naketile pambali kai namona tikeshikulaka. Ati mukashana kwena if you fwele chakwati fyonse fyofwele mukati filemoneka bushe kwena abaume nga bakutintira rushenshi bakwingisha mukapukusa bakuchita left ukalilila bani ndeba nati mwana ndeba nangula akeshikulu fyo musango kaishile njasikila mufirst kaisandolesha ukunjambila kulani kuchisote kuisamfisha panshi futi kanini kameso nakaminula nemilomo nati Jesus felo kaisantukaula yali masele ayo amasele yako ati kale nchindikano kunchinda Takaishiwe feko mwafumina. yo batate imwe muri chibwa sana mwechibwamu mwechishitafichi fyonse kalebikako nani kalebikako nomuchinshi mwabe chilechi imwe nani mwechibwamu I said Jesus Bana bakukalale. Ah. na papa ile nati umuntu nachifwa advised umuntu amba afika okutali uku noma namona abalepitana pambali bamba okulaloshalosha suspiciously nati chalashala kuti vaisa kukanuna mwoyo uyu nati yo ulefa omuchisefya bulokulondoko mwana uyu naishile ongoloka pofe namona nati tikulali waitwala kukalala ti yo nalaya mpele omuntu advised techakwesha Ipa fyo mwene mushi. yo ichipingo chalikanya nga tawavelenga nangu fila chachitike kuli Eliya nani Eliya afuma abana bali mukonka bene bali mutipa ti yo ipala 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 asuka afulwa fulwa mulya apiluka bati nenkalamoko yafumina okwisa ikata abaicha yabale pawo witipa yo bataushele fyo omuntu alafu chali chakwadi nomba chili chilensolokota kumutima nangu naingira muputule naimya okubokora tibwelesa wanishi chalo chalo lakwe. Elo iwe nayo naliumfwa ilyashi libi sana. Especially iwe wakwati waisa mukutandala kuno. Ufumine kukalale ufwaye ulete amano yabulo kulondoloka. Nikumfwa sana iwe. Be careful. Be careful. Muleishibako fashion. Fashion ya msango shani. Naliumfwa ndefika fye ati akaka mulumendo kafuma kukalale. Takali bwino. Fokulapitana no tukashana uleti na usensheshene ne toroshi. Ufwaye ulete amano ya bunani ku aya buyo bale. Eyo fwaye uisolete mushumu nifya chitakula chitepa buyo bale. Eyo fwaye uisolete mu yo niyo bale. Na ubikale toroshi munshati yo ushukukasha amafumu mbuna munani muno nkakukonkoko kaya konse nokuya kushuru munanka kweshe kunonkese kuchita nani. Taishibe fyaba pano pamushi. Mulekeni. Kuntu bantamfya kutakukalale fila fini omuntu alentuka olenselesha musango fila. Lero nga afika mushumu mwandi muno. I'm law and order as light. Echinke. Chisungu nuko bamwine. Law and order efe abasungu basosa. Munonga nalanda ati yo mukakile ni kuchulu bala ukakile. Nge namba batumbuka wafwa na kutumbuka. Nge namba baja wafwa na kuja. Ebe ebe nani kukulu wefa wefa ndo bakaonde. Chitundu. Ishwe fyandu. Alweni lya chitagwa kasaka chani. Atwafirwa mwandini nokulanda kasako uyu mwine mushi. Bakasaka ukuituntumba fye ukuipanga empofu imbi ichakutira okubafwa tali bafwa bakasaka okubafwa okunaka fye. Jesus. Abalumendo okulasonga okulabapera kashi fyabufi. Mba ukwikala kwa musango shani uyu kasaka. Pali 1000 ndio kwa kupimina. Abana okulaikala ensalo omulando wakwa kasaka. Pantu chipingo chanda chafwenya abalanda. Ero abalanda bamakamaka ni ababene empofu. I can't no more. I can't no more. Imwe muleteni kasaka esepa. I can't no more. Kasaka. Kasaka. Papa sana. Chakwati umuntu kweno kwati yo abakashali mbutuka kashi umuntu nomukashali kungana iwe na kasaka. Nishishi mtontonka no mulomo. Ilili tali yapwili abapezi. Tabakwatana nsunyaba. Kuya ikonto bamitako feyo kamwise mukuchita nani lero imwe mufwaye muli mukula ilangi ntoshi kula ilanga tyo eine kasako mushiba ishiba uwantoshi Yo mwine mushi na inarisa nchitako invitation. Ange bati no mukese na mwine mushi. Ukuitati nayo ukese nayo ukese nayo. Kali njitira no mukese na nko. Tepa iwo letumbuka lokushente konje wali ufapo tyo sango soyo. Na nakalia. Pantu ero ishile mushumwa lefo asengeleyo bamwine mushe imwe ampere umuchishi. Never chale mwana mchipingo. Alila lepot no mukese na kasaka. Don't be stupid. Ule umfumu tunga lekupera umpandamano. Techakwatu uyo ufike kule nombolo muituntumbe mwambe kulafwa yo mwilangeni mwe bantoshi. Nechipingo chali sosefyo muntu ngakwitota waishiba. Bula kamuntu usomeke kumkolomino. Ntoshira mwate mu not to be included ule bikula pokoti ule mino bwa techakwesha yo. Nangu baisa fyo bwalite kupwisha kulya fya kanono walaba kuno kulaba kuyoko ne. Efo n'abasungu bachita. Ne mfemi. Emuka muno. Ne museba nyoko. Yo wali chitecha mano mune. Mkwaye. Chakwati yo bali njeba abeshire mushabati balefu abakumana mwene mushibeshibe mushimwa ikalashani. Namafunde ya mushaba shani nati uyu muntu ebantu ufa mushaba musango so. Alewo mfya oblongata. Mkwaye. Ekali kana neka mubongo aka kwa chamana oblongata. Nati ale muneka linama pantu chirafwa ekolera wafika mushi waishibe bane bangala shani nga imfumu ya muno yabashani. Choro na mwene finalisa mwana nati uyu muntu ale muneka linama no kuntu akonka da bwino sana na. Mkwaye. Na file chisungu chisosa. When you go to London, go to England. Nangula nga kuchibwesha buno buno muchibemba chisoso kwa bati nga wayanangu kubanga land. Uyo ocite ifyo bakumangalande bacita. Chakwati waisa fye na mano yobe eyo wafwe ulecita nani. So nati uyo muntu aisa kuno sana. Bantu batatu mune bobo nshumfana nabo. Umuntu wa bufi, umuntu wa sushi, no muntu ulete ntulubundi apekele ababiye. Nshifwaya no kufwaya. Kuntu twafishanye na nkopatali sana. Emkwaye. So unkonke fye ngo muntu waishibe chipingo. Emkwaye emkwaye. Lero umuntu akwata aisa atala belinga chipingo. Kuntu twamfana na nkosana. Romans and Rome. Charles Joseph. N'abasungu balira ndefya musango. Nshi bwali ubulefu okwamba okulya kasaka natutasha ateni Nintasha mu mutima. Kutasha mu mutima wa musango shani kama nifibike hapo upepo winongo omuntu wamana. Wakasaka tasheni. Ntashe. Yo tasha. Natashe mkwai. Twakuchelela welesa shifu amaka yonse kalenga wa mulune chalo. Tulekutotela welesa pafyo uletuchisira mukati ka myeo shesu. Kabili mwelesa nde mitotela na pakutupela omulumendo oyu. Uyo mwapeli amano yakulima mwelesa shifu amaka yonse. Mweshikula lyambile okulima elo alelima. Ali byalika elo abyalike alisekwila. Asombola. Elo mwelesa shifu amaka yonse nomba atwala na kuli ba milling. Abo abaishiwe kupwanya ula mataba. Mweshikulu bali pwanya ula mataba nga fintu mbwene po mweshikulu. Abo bena bali yapwanya ula bwino. Kabili mweshikulu nde mitotela. Pako bati mupeli omuntu amano ayakubaso mwinko. Eo bachina ilako obwali. Kabili na totela na uyo onso wale pope Iwe, mkote. shut up. Lyalepa sana epepo. Kwa ipepo lya musango so. Shepepo nangu nilesa kupwa fye upepe 2 hours. Ipo fela kwa tantu ambe kuli obwali. Tetino wali watalala. Wamena mangu wali wachiza beweni. Takwa bepya musango so. Kapepo kanono fye. Kutasha n'abantu abalewo chefi bili bonse wabatasha. Nakalya. Ye mu Yesu Kristu, amen. Amen. Nashakwe ntoshi. Busho lepelo lukwikoshi. Busho wabashani. Nina mushikashiri. Wise fe unse banyefe pano unse banefye. Ati unse banyefe. Mwene mushi. Huko. Paleka okulya muna. Yo, kwena mune. Mwaleka kadabesa. Yo, nabikula mwali wobe. Yo munde. Natasha pabwali wobe. Mkwaye mkwaye mkwaye. Lero nimbona na yoto alapusana fene chintu fechimo. Na chitabo kulumbula pa fintu fitatu. Efo nshwaye. Umuntu wa bufi, umuntu wa fisushi, no muntu uleta intulubundi apeka lya bantu. Isho intulubundi mbikemo ne cha namba 4, ubuloshi. Ndi muntu wabelenga icipingo elo nalishiba na Bible yalikanya. Don't witchcraft. Don't witchcraft. Yalikanya ifi. Don't witchcraft. Ninkumona kwati ukufumine kumimana wishile no muti ubi sana. Shileshentekwa no kushentekwa iyo ninchifofo muchitiroyo mukakule. Mune nshani Mune mushi. Ngawashininkisha vona chako bakazaka pateni. Umukulu tapusake wapusaka. Yama mwisho ofu mwalaikala nene muno mushi. Pakwati pachipuna cha nicho na nendi nchenshi. Kukumwena fyo kutali namona fyo fo lesa nshanuko shanje ali kwa tobwa ngoyo. Ngeli ya shule fo ukonkana na dioda msago so ukaweleramu. You go fast. Nangula came you are faster. Iwe tie. Mungu mpopo na lani. Takezewe kishapuna kabisa. Vamos. Wakashana mwapola. Eh, mkwai. Mudade muli balendo atini? Eh, mkwai. Eh, Kwai twafuma ku Lusaka. Mfumine ku Lusaka? Eh, mkwai olo twaisako kuno kumushi. Mwatandala kuno? Eh, mkwai. Mba twefako pali ba aunti ba mama Luyando. Amutishani? Ba aunti ba mama Luyando. Kwena ilyo lyashi lyandetelako na ine obulanda futi mwanjibukisha fye mfwa yafwile mama Luyando. Mama Luyando twaleshika. What? Ha? Twashikile ulya mwaka uyu mweshi wafumineko. Ha? Nachibipa sana mwe. Imwe. Last week bantumine igalata tukese bamona olo mulanda tibalifo. Kuti mwalatalika ne wikala muno mushe ne mwine mushe chomwe ntalika nani chinshi kashi. Did you hear that? Kisho mkwai. Auntie. Hali ifona ine mwandetera fye obulanda fye bumbi bumbi fye. Mwesaka mwana mkwai. No. Please twapapata. Tapale ko twingaya. Tetumtwaliko kuli ba headman mkwai. Ba headman. Pantu ne mwine mushi muno ine wine. Ne mwine mushi. So bwafeta pali ni vyakula fati ba headman mwine mushi ine wine mushi wandi nanteberera nani kanani mushi wonsi oyo. I think mwaenda fye bwino. Ngakuti batwafisha ko mkwai kuta itufumine otatkwete okwakulala ni ba anti fe twaishi. Okwakulala te problem. Apa mwamona apa nde tushapo fe nakwata mayanda yatatu balechita renovation yabiri uku. Ukulu bali uku. Balefwanga baya wamya bwino bwino ngenga ndaya kwa mwine mushi. Emo natampa kula ikala fila fini. So mwisakamana iyo ninkwato mu mulimi puture inga itatu. Imiputure itatu. So kuti mwailalira fye bwino bwino na bantu teti beshi beyo. Nala misunga fye bwino sana. Oh, twala totela sana nga mwatwafu. Mkoya mwisakamana mwana bandi yangu. Iseni kaili iseni pala beni mupepi. Yangu mwandetera ubulanda mwe bana imwe. Yaku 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 yaku. Ala Lesa alaponya mana emukwaye. Lesa afwa abantu ukupitila mu bantu. Mwisakamana iyo. Nga cali shani ba aunty pa kuti bafwe? Ah, bafwile fye na kalumba aka mumbulumina kalilila ubufi sana. Katenkanya no mushi onse uno. Ala abantu bakali nomba mwisakamana pafwa abantu pashala bantu. Eh. Ala Lesa alaponya mana eh. Eh. Yo. Inshila itambala ili apo. Eh. Yangu tata. Yangu amwisakamana. Pafwa abantu pashala bantu. Eh, mushi wanju. Iwe. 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 You can't wafa. You can't. You can't. Do you understand? Tekanyeni. Iwe, mwalipata mani. Fyakula. Here, my sister, hold this. Hold this for me. Mwalandeterera muno mushi. Imwe. Mona. Kuti mlenjikata kumabere imwe. Mona. Ye, Imwe, mwalikwata mano. Kumabere. Mwe, mwanjikata kumabere. Oso, nani Mwaikata afa? mwaicho wandi kumabere. Na papata sana. Mwalikwata mano. Walandeterera. Efene muchita muno mushi. Nami afa na rechi kubatefyo. You are a very stupid man. Mwatu wafa imwe. Mona, isatulandire tumwa. Ah, no, I need to fix him. Ofa muchite fya ukuba muno. Namushati fi muchite imwe kulisa ngani kulisa kama ngana mikata kale imwe. This is sexual harassment. Do you know that? Balandire fintu ifi mukati umu. Nishalangira umwine mungando mwa lubembo. No, my dear, let me fix this man. Imwe. Kuti mwaisa mukunjika kumabere shuwa imwe. Napapata sana. Mwalikwata mano imwe. Bakashana lyashinshi lilipo apa kanshi. Mimi kabiye iwe. Tiyabene bamwine mushi benu aba. Bushe ni bamwine mushi te bamwine mushi. Mimi. Bamwine mushi. Iwe get out ndetera iwe. Ekala ni bamwine Mama mama mfweni. Ifo twafumine ku Lusaka. Twashire mailo. Twafike pano panganda ekusanga baba mwe babali ndati eba mwine mushi. Ifo twapita twefa kupali bantu ba mama Luyando. Nkusanda ati bantu balifwa. So if twamfata bantu balifwa tatukwete okwakuya. Efo twachisa tulaleko muli aba baba ume munganda ya muba ume abene aba. Nomba amba kutikata kumabere. Kasakola na shako bufi. Abo ba mama Luyando abo bantu benu. Mailo echungulo twali nabo pachima twaleta pamenshi. Bafwire lisa kasa. Mimi wanda bai. Nalangu zale kuli bamwine mushi. Ule itungo kuba mwine mushi kasaka. Iwe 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 iwe. Itie kitani. Teba. Teba mwine mushi. Yeah, baba ume aba. Imwe Ebe nga mwine mushi aba. Saka mikanda. Kiba. Iwe, nena. Mwine mushi te ifyo fyeka. Eh? Uyu kasako ite talentunganya ti ine nalifwa. Ukumona abana bandi ukubapokelela abana senge. Ukuya mukube bati ine nalifwa. Kasako uyu ine no nafwile nalilolesha nangu nalishibete. Eh? Ukuntunga okufwa ine. Nangu nindube shanji wishi w'abana alakomfwa shani ilyo balabwekela mu kalale. Eh? Ukungwena fya abana obusuma befine bayemba iwe wafulungana okufulungana wanjipaila na mumano iwe. Eh? So ine nalifwa. Muli iwe nalifwa ine ayikasakai. Ndume ndi alakwate ilipoti. Abana bantu kwamba okubatonya tonya amabere obushiku bonse. Masako. Iberi yangira kwa ari bitule yose mwa yo nari rero gatwara mukuranja kwari ya kwati tema bere mukala masano yimwe kukumva irondo. Iwe Mwene mushi ali afuirisha kufi umuntu. Kuko kumsanguta. Mwana kufirisha mtoto to naika. Tabakwateka ili kwa kulala. Zakaria. Mkwai bana senge wandi bonse babiri. Mwana sengwe mateka. Mshakwe na kumine kumine mpunga. Mama Luyando toka temwati mpako. Nangule kikombe cha kwa ekra para pate zamna. Mwine mushi bana ba chitauni hapa. Bana ba chitauni samtango cha. Ndo mwaji mwatsa makunga ndo kumwa kwa kutureya. Kama ine usao kwa kwa. Mwali kuma to kuma jiswe. Twa sana twa kwa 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 mtango to. Umuntu apira isa crack. Na kwa na mwompero mpunga. Not nalapela shani ubupingushi umwana mwamba kulacita confuse. Mwamba kulacita confuse. Mukwai mayendele. Yo kumoneka bwino umuntu kuti wamoneka bwino lelo te kwati utwale akakwati kese mukulalelula abaume amano ifyo fintu takanisa nekipimo calikanye kumweso nga uli muntu wakwati walishiba n'amafunde nabikana ngwe oh ifyo natamba ndera ifyo ntiyenda so oyo mutande kana chisansa chakutalipike namulafyo uleyima natwala nakajisi nkawe kokwe Haruna utepo lye yapo ilondololo we mwene chani chani. Bamwine mushi ine no mwaiche wandi uyu mwabo uwikele apo uyu. Uyu alukwile nani tu boy katwate. Uyu wine twalefuma ku Lusaka pantu ba anti ba mama Luyando baitumine inkalata tukese bamona pantu tatwatala tandalapo muno mushi. So ulo twafikile muno twalilubile twaisaisanga fye pakayanda fye kamoso akanono ako. Ofwe bafumine aba baume bekele apa. Batwipusha bakashana ninshi? Natawe ifwe natuluba twefwa pali ba anti ba mama Luyando. Ofwe baishile twasuka ati abo ba anti benu muleyandapo balifwa akalumba kashiwa uko kabepaile uko. Ofwe batwebele aba baume. So ine nata nomba ifi tapali uo twaishibako muno mu mushi muno elo tapali uko twingaya elo buleila nomba line teti tubwekelemo ku Lusaka. Kanshi tufwaileniko pali ba headman twalayabamona tulande na bena tulondolole ubwafya tukwete. Ofwe aba baume baishilanda ati eba mwine mushi. Muleumfwa? Apo cilukila fika fye nani ku ku nani ku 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 fika ku ku kumpela ilyashi. Emkwai, emkwai bamwine mushi. So ulo baishile tweba ati balikwata ifikulwa ifingi sana. Balatu, bala, ba, balatuleta tulaleko mu ng'anda mu mwabo. Ofo balandile. Inofu twaingile no mwaice wandi twalala mu mwabo mulya mwine. Nomba ubushiku baishileima bamba ukutwikata ku mabele. Bambilepo pali ine, baleikata ine ku mabele. Ico lengela cakwati lena mulala ubushiku uyu alisaima aisalecita Robert Crowley. Is that right? Ifyo fine bamwine mushi. Elo kabili te ifyo fyeka fye ofo bacitile. Aba baume aba ninshi twale baishamba ukulanda ati muno mushi mwishile abakashana tabasuminishiwa ukulala ne fya kufwala. Kanshi fuleni. Yaku, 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 yaku. Sit down. Iwe Kazaka. Mwene mushi. Jesus. Bushe finshi utontonkanya iwe? Ipita mane owe fintu ya musango shani? Pantu umuntu wakwati no bufi alikwata ubufi bwa nsoka ububi sana. Nsoka fye ila ine isokelela fye nsoka ya ku mulundu. Teti nshiwe fye umuntu engala ico engala tontonkanya cinshi ca musango so? Auti yo naleyafwilisha waleyafwilisha mu nshila nshi? Kuti mwawita ati bwafwilisha ubu? Uleyafwilisha naukwata amatontonkanyo yambi nani nani? You are hiding. Twatontonkanye nani twabula okulondoloka ku nani? Iyo leka kuno kusendesha goji beseni. Ico nawishiba ati yo nga twafika pa kashila kalya nalamume zwipa. That's being stupid. Iyo sendako kandalama ke ico nawishiba ati yo nga senda kandalama bulya bushiku nani nga bulya nani bushiku buleisa konkesa mulomba fimbi akampela. Muli bakalamba ne fyo twandalandapo. Twafwilishiwa musango so ndakana sana. Ne cipingo ifyo calikana. Spink, stop it. One, wabepesha ati yo mama Luyando ali ulebikula umuntu imfwa imfwa yo talafwa. Ala uno mwaka shifwa. Shifwa. Pantu nga balimina mama bafuma pa baipuntura bai bayuma omuto kwilibo bafwa bose kukwimina. Abati waipaya ni uyu. Ulebikula imfwa ya, ya, ya muntu ote ushitire nani. Necankalipa icankolokosha ku mutima cako ati uyo utunga ati yo niwe mwine mushi uwe mwine mushiwe abe mwine mushi uyu muntu taishiba nefyo suti yumfwika waitala ufwalapo jacket nawe ubika na tai nawe usona walifwalapo fya musango so nangula fye tai ya makita washila nefyo inuka so ituntume iyo umbe mwine mushi icamupamba liminga ifyacitike abanga balifuma mu ng'anda nabo nga bali abateka mu mano yabo bafuma mu ng'anda efine baya nokuya nokuyashimika kukalale ati iyo twaliyasanga mwine mushi namasweta abo sauka nakaka nolushishi munani muli bamba kuti unafye ndepya ngo mulilo. Spring, stop it. Finshi waletontonkanya? Abantu baisa iyo tupele ubwafwilisho ubushiku waima waolecita leopard crawling ufwaye uye mukula fwafimbi ufwaye kuya mukula mukula tonya tonya. Akokwa kwati umuntu alifunuka ukufunukila umufoto. Finshi waletontonkanya? Mwine mushi kwena namwe cilye kwena kuti mwanjelelako mukwai. Ilyo naikele pa ng'anda bulya bwine bushiku bulya, elyo nalepita mu cipingo, nalebelenga muli Solomon chapter 11. Emo amashiwi yaishile nsokolwela ukweba ati yo ifintu fimo Lesa apalamika fye. So funa chimwena ati Lesa ampalamikila. Bushe walikumanina fye umatontonkanyo? Mulemona mutuntulu uyu. Kantu Lesa pa kupanga umuntu alabikamo akana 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 aka muli iwo twalibulila tatwakumanina iyo. Kuntu abantu baleipitila fye abene bamupita nshila uti Lesa apalamika. Naliyumfwa sana iyo nsesolo iyo apatebeta Lesa tapabuka cushi. Inkoko yabene yaipitila mu lukungu waikata waipaya walya auti apatebeta Lesa tapabuka cushi. Waikata umwana wabene wamuchita fye fyabula kulondoloka auti yo Lesa alimpalamikila. That's being stupid. Ifya musango so teti mfimfwe nokufimfwa yo. Na mu cipingo ifwe mu Exodus calisosela. Waitunga iyo ni Yesu. Iyo ni kantwe, iyo ni Eliya. Tuse tutumbe ati nemwe mushi, nemwe mushiwe. That basket. Kuba mwene mushiwe, ufinshi wale tontongani. Mwene mushika kwena ine na mwene fye kwa no Lesa alisa andetele chimono. So na nina tiyo na nelimbi kuti nabako mwine mushi. Uwe. Kasaka, isakuno. Kasaka. Kasaka, isakuno. Iwe, kasaka. Isakuno. Isakuno iwe. Ilya anointing oil chelangililo fye. Efile omwena ni mulukuta. Itunashinga anointing oil mu makona ya fiwumba mulya twashinga mu emwingile ba mwandashi. Lelo nga twashinga mu mulya teti bengile because baletina because of anointing oil. Amen. Amen church. Amen. Amen, Pastor. Elo mu family mumwe nimbo no kobati ingulushile mikonka sana. Elo ngani muli bana mayo efe naishiba ngo muntu wasubwa nalisubwa ine. That's right. That's right. Amen. Ingulu muli bana mayo shate mu kwikalo. Ishingulu sha ikalo ne shisha ikala malo. Amen, Pastor. I sense something. Nga shafuma pa shikata umu mumolumu. Hiu. Amen. Amen. Amen church. Amen, Pastor. Ati ichichetekelo evo chave chichetekelo nga wakwata chichetekelo kuposhiwa. Faith. Natuberenge chipingo. Walisho kuberenga chisungu ichika ndino nakula chita interpret muchibembe. Pali ba imwe. That's verse 1. Pali ba imwe. Uyo onse uleshingwa na mafia. Uyo onse ukwete ngulu. Uyo onse ukwete ba mwandashi. Aye palukuta, aye amone abakalamba balukuta. Uyo onse uleshingwa na mafia, amone abakalamba balukuta. Baye musuwa anointing oil. Amen. Amen. Umone funa chiteba nani bankashoye bale babiri bale. Nalisaba suwa anointing oil. Taino mbona mbona ubwathe napo. It's because of faith. Bakwete. Amen. Bali posho bankashoye bale. That's right. Bachibalera ndati bachili baleshingwana na mumala. Bachibaye ban nali baleshingwana mumala. Evyo chipikoso ichi chitekelo cha bulembi ni mu chintu chafwa. Ine nali bombo mulimo wandi. Na wachita anointing, na wachita deliver. That's right, Pastor. Chasha no mbona kuli bena because nali bomba ino mulimo. Ukumfa is by faith. Ulio mukashana ulio wa mchipingo ulio. Ali kweta chitekelo, ali lwele myaka eshingi sana. Imi ntapendwa shamya. Amen. Aliketwe n'obulwele bwako bataleposhiwa balyeshishe bashinganga baisa balefuma ku kyalo baisa bashinganga abasungu ababutenkanta bonse basafire okumuposha. Lelo aishile umfwa ukweba ati umwana wa kwa Lesa naisa mu mushi. Yes. Because of faith aima atampala ukukonka ukwali mwana Lesa. Kwali abantu thousands of people following Jesus. Balemukonka balemukasaula. But asaipusha pe bumba thousand people uwanjikata nyani. Pali uwanjikata muli baimwe say something. Bahamba nokulamuseka yo uyu muntu uyu fili shanshani uko asaimya ukuboko mayo wakantu nalilwala emintapendwa lelo because of faith ngeinokweta mukashana abo akupeshiwa. Amen. Ichechekelo is by faith out is by faith. Eicho ishingulu shili mu malomo ishingulu shikete apa kwalabo kushifumya elo ikushifumya ishingulu tufile twasuba apaleingilila ingulu. Good. Amen. Yes. Amen church. Amen. Amen. So ka ukwate vichetekelo it's by faith. Ale katie tie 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 nje kusuma nani anointing oil ukusubia anointing oil tie tie iwe boss. Shala ule chita intercede. But that's intercede mukati wa shimapepo. Mukati shani? Eh? Tawamfule nangu bushi mwalibelenga nani kana imwe mboni? Mwalibelenga sana chipingo. Nangu Jesus ilu ala mukula busha ule mwana wafwile. Aliyebele abasambi bakwati shaleni. Elu aile ingira I am push out. Ana bandelele ku ndarufere chachi. Mule ikonka sana mboni. Mka yeshima. Mka. Ah. Hiyo. Kura mama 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 mama. Kura mama. Eifyo nkashiyante. Nangu ilyo Yesu alepepelela abantu balya. Ebo alepepelela balya. Alibebele okweba ati ichachitika omu. Don't tell them. Amen. Yeah. Don't tell them because ale tiniko bakula mukonkaisha. Yeah. Ale posha bafa. Ale chitashani. Ale don't muyeba nangu umwe chachitika omu. Don't tell them. Ale wenda bwino. Oh, chafe bwino eni mashume pepo. Alifye bwino. Eh, amacho bipo. Ale tie mukonke iwe. Mkai. Eh. Iwe, chitanani, chitanani, taken off. Chifule kwa jacket. Na mwana pa fashionable apa mwe. Wewe mwinga tati yon fashionably. Fashionably msango shani. Chitanani chifue cheko kwa kwa tu uchubike. Ma color red and black and yellow and shingo kama colors 100. Epo kwae uweke nese ngwe ya blue. Yo ni for fashionably ngambo na Liz well. Ala chitanani, ala nchonga. Na mpitero mlituka uko no kutuka ko yo na la mpite pale pale na Linda yo na la mpite pale nani pale. Bamu net ninda sa fishula shide. Falwa abana kashikuku mwe bakumule straight bainga no munganda bana mkusaka. Sava tio e muntu alepe na uti. Pantu no bushiru bwina ngamo ba very careful no bushiru bwo wamba. For muntu takuikanta ikakanta kapombi. Wafwale chwabika pona nani wabika pona kalisaka efo bushiru wamba. Yo muntu wafwala makala 100 ufwa wabika pona chimbi cha pamu. Wabika pona kasu pa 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 pa. Efo wangu ushiru fit. Paka palasi muntu nomba kufa konso kwela alesele shefi masaka mnani musomo alepta. Kuma kumati yo basango na mwine mushirishi mwine mushidai shok fela advised. Ne mulanda wine wi. Mama lete nani. Nicho vecha kwati shishwe ne chikuku na kwati nga fila Davida. Na nani? Umwana wakwa nani? Mu mukala Yo nalitemenu nani uishi so nalishara na chila chine chine. Lete ni mulanda. Mwine mushire na chinkalipa. Ine ngefyo bonse abantu baishiba kwati pano pa mushi ifwe twalikwata problem ya mumala. Paka na kufikolwe konse twalikwata ubwafya bwa mumala. N'abana bandi bonse nomba nabengilamo balikwata ubwafya bwa mumala. Eh? E filya abasungu mwababelenga nga mwalikonka bwino sana filya abasungu e filya balanda and inherit. E filya it's and inherit. Chakwati fye icintu ico cenda fye munani mulupwa mwenu. Limbi catuntuka fye kula ntuntuko kufikolwe. Sokulu wakwa sokulu wakwa sokulu wakwa sokulu wa so cisa fye cecenda fye munani. Na sokulu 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 bafyala basokulu wolo bafyala banelo basafyala bawolo bafyala iwe. Chile chile yafe ilefunguluka ife it's and inherit. Genlet nani munani mu chitabe mulupwa. Efile mona tyo nge chileme chafuma kuisa twamona po abanani ngamwa chifwalikisha uno muchenchente mfa root causing kufa but yo na bakanto kula no bali kwete chimo chene. Somewhere fya mulupwa fya mufyenda. Efile ati yo mwali wobuloshi mule yo mwali bashani. Umuntu na mwaisa muno umuntu afyala umusungu pangandi yo bali chito uchende fwalikishanyi buno sana. Kumona ati yo ichikolo cheni ichikolo ichikolo kwali somewhere waupila umusungu. Uli omulopo wa busungu wisa fye uchita nani mpaka waisafuma nani mwaisamuna fye umwana ukwafyalwa ni nani ni mshishi nangula amenso aya pepo mwamone mwebo yo ni nani kaishi somewhere uko chafuma kuli kai mulopo wa uleta usamfi wa uye fye ulefuma fye fine so kuba very careful so ilingilile mama luyando abengi tabasaka lunga yo fya mulupo efe konkanyani Emkwai. Efo baitumpa mu mapepo. Baleya abene filya fine balepepa nati ee cayana kufipela kuli Lesa ifi fintu. Mwine mushi ubushiku bumo umwana wandi uyu cifuba ukwisaya abwela. Umwana aleenda fye mulele mulele chimbi chimbi fye umwana. Nomba naumfwa olunshingwa ati awe. Iwe ninshi we mwana iwe nomba mukumumone fo namumwene nga ne mukalamba. Mwamone mimonekele pamoneka vocation. Namona uko bati kwena uyu mwana tayendele. Usually nani vilingi lyashita musango so muleba sana nelo care mulakwata abana be very careful. Abakashana balino nshita bali ni change shibi sana. Sana. Yo try ku overnight yo try ku nani ku pray and fasting yo not kwata nani ku church yo not kwata try mukula chiti turafunga yo twala ku treat mukuba careful sana mwaya mwaya chenchenta ushe church ne efkala chitikefe pantu kupapa yo na ku church umuntu achita nani akone achita nani double cross cut aya fumina kumbe amkula achita nani vocation ubulalelana. So kupapa vile umwana aya kunani bakashimikira bakana atesako kuno kansha alikwata kalumendo somewhere akachita alechita nani kamukanuna kamwingisha mung'anda kalamuchita futa ebifushura kuchita efo mfulira mafumo muno so mwalisa sanga kuloko akonekela is that right? Tayendele nangu panono mwine mushi iwe chinshi umwana nolanda iwe chinshi umwana nolanda paka nabulilo bwembyo kumuma elwa ishile ambo kulanda. That's right. Ati bashima pepo efyo bachitwebo kwa kitakuli kulanda echintu echo wamona muno. Na chicha musango shani ekwamba okulanda omwana inelo bachinjingisha bashime pepo mung'anda bachinje batifula nkuyisubya anointing. Jesus, you are said umwana akuli shimapepo shimapepo amwe mshakati is that right? Emkwai uko kwachiba ni kumputule waba shimapepo kulumwa uko balala. And then what happened? Elo nomba bamwe batifula umwana afula kwama nokula musuba anointing oil nomba na panchende mwine mushi ishasuminishiwa. Jesus. Palapene mwine mushi na defile palapene. Eifu naremye baba ichachitika muno weba kona ngumu washoka weba someone hemeni mwene kuta Kasaka now mona polo kutapa mwene mushi I'm said are you seeing church? Ponse po twalongana ngo musango efe lukuta mwene mushi Are you see church pano? I see church in here mwene mushi Pantu nawe isho mulandu ulechero pano ne fintu wachitire nebo ndefo ulondole chali shani mwene mushi chonse ine chonchi mwene mushi emboni chonse chonchita emboni muli Bible chali lembo mwene mushi kayakandwa Yesu mwene mushi aishile n'olupanga. Mukwisa mukupatula inkoko notubata. Alepatula imbwa kumbushi. Alepatula. Kasaka. Kasaka. Awishiba ifyo ndeumfwa pano. Nga ukila bati muntu waingila mu chifua cha mubiyo waishiba mulilo ukoseshe muti munani mu chifua cha ndiumu teti ulepatauka nokupatauka ifyo so teti ufwaye uletukauka nokutukauka awishibe nani ifyo mutima ulebilauka pano pantu icintu cakwati mpempenuka champwisha amaka ufile wachita nani icho. That's what I believe in the Bible. Shetani wapamba iwe. Oh. Kali walitiki. Kasaka, Kasaka. Wafyelwe. Kasaka, be very careful. Nebo ndefa umpele mboni yo inepo waide fune pop. Pop pop wachita kwa kashana. Abana bandi batatu. Shetani. Mwine mushi. Mwine mushi. Danger. Mwine mushi te kwesha kulandira ku mwine mushi. Iyi ni mboni yasubwa mwine mushi. Nga chako mwala ituntumba yo nebo nde mwine mushi. Ifite kwesha kuli Bible chako mwine mushi. Kali ukakandwa iwe. So Kasaka ine nkwate omweso uwakulanda po pantu mwalisuwa imwe but Bible. Chonse ine chonchi tamwine mushi. Chalembwa. Do not touch my anointed ones. Here I am, I'm anointed. So we wasuwa hapa ni wewe Kasaka, is that right? Ukusuwa ngapo na mwine mushi. Lesa ewe itabantu. Takese itatiyoshi George na mshimwamba. Esi abe pastor yo. I'm being called because of the Bible. I understand the Bible. Kasaka, shut up. Be very, very careful. I wish never nde umpo pano. Tetufa ule imenesha utia msango so. Mwine mushi. Milondolele bwino sana. Mumpse nani ngafila abasungu balanda. I give unchallenged. That's right. I give unchallenged. Pantu nebo chintu chose chifile cha bomba. Chifile cha kwatopo chiminini. No Ukristo onso waishiba tiyondi mwina Kristo. Yona chite nani? Afida mpele mboni. Pantu nepo twimi nati yo na mkubira nani mkubira mbira nsuma yo na mkutisa nani tutwale tena chebo cha kwalesa Mwine mushi. Ekubati yo mu chapter 5 ya Mateo. Yesu alelanda tikachiteni fya musango so. Washinino omuntu ashinino alapila. So nebo Kasaka and I wanna boost pay I give unchallenged. Mumpele mboni pafintu mwalechita. Mwine mushi. Ina nshifishe vale ncha pansi pona leta intercession. Lyonse na lesha pansi ebaringira beka. Na, iwe kuti wainja ngakumputure walisubwa. Walisubwa stupid iwe. Kusubwa fini. Kasaka, uchite shut up Kasaka. Na tuchite shut up. Nimi pela challenged abapene so. Mumpele no mumpele mboni. Even in this Bible. Chali lembo mwine mushi. Yesu tale konka abantu abalungana bakashana yo ane konka ma ule prostitutes. Nyomba po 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 mfopo atio. Alisenda nani amutwala kumputule. Nokuya mwe batio fule fya kufola nkusube anointed oil. Pachende shaleshiwa. Inchende icho te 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 turande mu bakala amana icho chenda ndapo. Nacho ndefa umpe. Ndechita ve chalembo Ocho wale weka kashi mano ya kuntanina. Mukutana fishiwe stupid. Unje wekasaka nsange pati Paulo nangula Petero ali ula Dorcas yo Petero ali sende Tabitha amtwala tiyo pitiro kule sancti anointed oil panche ndiye msango so mumpere mboni yo nalamireka kumule mboni fe imukasaka muibike hapo bantu nebo cho nasuminapo chonse chintu chibomba nga chakuchalichi mfunene mwanjere mpere mboni tumwana nipe chalembo. That's right. Munje wakopo Yesu ala ndireti yo nami tumokuya mukulasenda bana mayo mukaleba fula mukalebe kata pamvere nokulaye kata munchende shimushimbe atepo nala kushita anointed on ani mwana kumwana tumwa omete tetamu no mubiri wa mwana kashi ala chitenani umubiri ula saba saba. Is that right? Mwana kashawa mefi wachindama yo kuya tumba muri chichi nangwa cha bulenshireki Nani mwali mukatini. Arafungulula mboni kabiri tumfwe. Fungulula. Mboni ndere. Fungulula. Don't Tupele. Iwe Buzbe, bushe Bible tubonye. Ihi yama ishifishiwe wimbikamu. Kasaka. Ichakwati we muntu waituntumbo kuya ingililo lupwa. Waona ulebeli, waona lowa bubili. Ne kasuli wine waona ula. Umuntu fe umu. Auti yo nalisubwa. I'm a man and anointed. Anointed yamsaushani. Iyo anointing naikana sana bushilu. Nishuwali wilwa lwangulu. Nga nikukala lyo nga naingira na Niti mulandu. Any performance, any performance. Naingira. I can't stand if ifya msango so nshatala umfwapo fya msango mwachunkile kuiza mwepo. Uyo bule anointed oil. Waya mkulasula na mayo panchende apa chifile kula muno muntu. Epo haya tiyo. Epo nalasula anointed oil nishi. Mano shere ptomuna muto muto. Na ushu mwina. Nishi fichu lefo ufichu lefo uchite nani? Yo nalisuba fula nani fya kufala. Isakumu lyoko. Lekansu anointed oil bushe namuchikonga butsira Nichi out yo nimboni umpele mboni apakasaka. Unje buko kwati yo yo nafumisha Luka chapter 5 and 23. Yo hapana chitreth na elefu mya munkala milandu cha kwati so na so. Yo yo nafumisha munani mu chitreth abatumwa. Fungulule mboni. Twalifimfwa sana ifyo yo nalisubwa ine songa ulefu okwata abana kano waisa kuli ine ine naisa achita nani naeshako wero nomboka yokoka yakwata abana such nonsense. It's a bloody danding, it's a bloody bobbing. Yo ne waswa nebo so ne waswanga na lana iwe ingurusha lafuma yo na ukwata nsoka mmala. So nsoka shayingirira pakanchi tepo anointed oil. Anointed oil icho walete ntimune tolo chinshi. That's a blood basket. Umpele mboni. Iwe bushe nani nani ni Iwe don't be stupid. Bible yamsako shani. Te Bible imwene. Kwaba Bible yapusana. Kuweko Bible yapusana isu. Isu amafi mwalechita. Kuweko na imbi yapusanako. Iyo ingilo kukuchita anointed oil. Bengi bakakefya msango so. Iyo baide mkula chita anointed oil kumbi kumbi. Umuntu alufyanya una ulo mwana wabe. Baye baba mchita nani. You are unjailed. No iwe nefefo chala. Nimboni mumpele inebo mboni njumfwe yo ine mboni yo nshatala mfwapo. Mumpele mboni pano. Yo na baili baba bali babili mung'anda omwana kashamba okusemuka lidalesemuka ila ali apimpuka pastor alufyanya lecho abene bene obo twaishwe fwe bakashimikira kula bati aitako mubia nango aitako mnankwa yo munende bepelelo muntu kuisatuwe babili. So ati nalashintira kunani in case nafwayo kutena pale na ukwato olina yo shala panso lechita intersection. Na ingisho mwana kashimung'ando yo kanchita anointed oil we muntu wamukula tente munetoloshe wachita defamation defamation umwana wabe. Mulani ukukala kasaka ndefu emboni apa. Ngate ifyo mwalishofomba nebo amasoko y'amaparasa kalanga nakalipa. Fungulule mboni. I'm a man and annoyed. Yalo bengi sana achi mumwa chitrago fya msango so. Mwenso fe bale they are ashamed. Kulete nani womsa yo nalase bana. Yo abana bandi balabo mwena. Bengi sana tete bese no kuisapa. Umuntu fe umu. Upwishe bana chisungu bonse munani. Soka saka ndefu emboni and don't waste on my time. Na mwewe mwewe bantu that's being and stupid. That's right. Kukana kwata man. Yo ni ba pastor nomba mwalefa nchiteshandi. Tawakwata mano akwatu we mwine utontonkanishe. Iwe nani chifuba. Tetu tontonkanye wamuna tiyo kwene fita kupalirako. Bufumfu ntungu tetu wafyelenganye fi. Wamuna nako pastor letente mwetoloshi yo ni ba pastor. Efele sabebe lesanshi. We mwine untu ufile watontonga wamuna tifindu fita kupalirako. Ko wamuna fe waya balako bati yo fule fya kufora kumuna fe this is suspiciously. Nawe ne bachitana no kesa kesa kuseka. Nero wa mina kumuli yo mwelesa kukumuna ti wo uli chifuba. Echo kwabera nani? Cho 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 kwabera chipingo. Belenga we mwine uyimwene. Ne chintu cho washini cho cho wikatireko cho chene. Kasa kandelo lemboni ayi. Apale mbwafi okubomfya abana bandi batatu. Pantu nisho umuntu ayakala shani kwema. Wabula omwana wa first wa wasende no iwe kasaka. Kasaka. Mene Bushe mayo tamwaishiba na aba bana Lulu? Sana ukufuma fye ku bwaice ku sukulu konse kukula fye nao. Awe patali mwe. Batini. Nangu kaonda filya kakulu. Batini. Eh. Mwalikatana fye sana. Sana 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 fye. Kutali bati. Nomba ayo amashiwi naumfwile balelanda kwena na pali imwe nshatemenwe. Aya musango shani? Te pa Sondo apa twali ku church apa nasasanga balelanda ilyashi pali imwe nshatemenwe sana iyo. Balisamba fye ukulamyamba fye ukwamba bamba no kwamba no mwana wenu uyu ku mukashana ukwebati litantule sana liswao. Ine. Ati alenda na shikasanda abwela asainda kuna nani kani uyu wishi mwapyapa ati yo muno mushi alechinja fye balumendo kwati matoloshi. Yesu baleteleko imbalala baliyeko na kalundwe. Elyo caishile mpapusha cakweba ati balelanda ati na imwe bene kumo efyo mwali na ku bwaice mwali ule. Yalisankoloko fya fena ku bumi tafwaile fye mukone fi. Kabili. Umuntu umwaishibana nankwe. Kwamba ine. Umuntu fye mwaishibana nankwe te calelanda fye na ifintu na pali imwe. Mayo takuli kwati menshi. Twakulu. Nalisafurwa sana. Alilanda sana. Ati na imwe bene kumo mayo efyo mwalekula mwalifye tantule na kubwaici. Natotela mukwai. Nalifurwa sana. Nshatemenwe iyo umuntu kulanda inaishiba nde bamayo aba bali babwino. Namwana tawo bena nkaya balondolwela chibi sana. Umuntu kulalanda amashiwi ayabina pa muntu waishiba. Nalifurwa sana. Efo nalakachita. Ine nalitumpa sana. Nalifurwa sana mayo, nalifurwa sana. Nalifurwa sana. Umuntu kulansetinga ine. Mayo. Ninji shimba eshi nishi mwayeleta ku operation. Amkwai ni pameni fyapa. No ni pameni. Pameni mkwai. Yangu tata isha mkwati shakulwapula. Shisuma. Mkwai. Bushe uyu uyu ni ali ni ama nangu bani banko benu. Mwali ba brother benu shishibe. Bali kwisa. Na bati ba George aba bali ba minister ba. Ah kumangala njuko. Awe ni kumansa. Kumushukuru E mkwai. Finzi bachita mayo. Awe bepa fyo tusabifira fine no kulima. Bala bale bati ba minister bengalalima. Awe bepa fyo tusabifira fine no kulima. Na ishe umfati no liba minister. Nao bali samwambila kuma mayo babamba. Nalifurwa sana mayo. Ushina pena. I think kupena. Nalifurwa sana. Ala ndemchitakana. Muno mumushita mwabe bwino. Ah. Muntu akwati munye nukulanda mashiwi yabile. Bwana ine. Eh mkwai. Tayari tufimpola kufimpa iyo ife. Kana tinkaya beba. Mwachita bwino olo mwabomba. Namuchita bwino mwandini. Nalifurwa sana. Abaneno bali mpapusha sana okulalanda ati mwali abaina imwe mayo mwali badugude nomba namupa mushelefi nakamutwe pamulu Ine nali elo mwaupilwe kubaumya bali 5 elo bonse abaumya besa bakunguka fye nga aisa upa kuli imwe amyupa imwe akungukaya aisa naumbi akungukaya pabaume 5 mayo Aona ine champapusha nali upilepo ine kuma Mayo shuwa. Mamba mwa ine kwisa ine shali. Katuishi ine okufyalwa elo mayo imagine echimichitire fi bulwere bwa ntanda bwanga ifyo balandira obwa ntanda bwanga atemwa mukwifisha akashishi Ukufyalwa kwandi no mubili wandi nyuyu wine nomba oyo mubili wandi mubili na inine mubili wa nalipapa sana elo nga niwebona okulanda wilalanda kweyo pantu nga nipaliwe fyalandile ulya omunobe ulya fyakwebatinga nakulondoloela nepala lyalasebeka mutwe omu kulanda obubi pamwana Alelanda pali ine. kwaba abantu abalanda kwena balimiyebe fibi sana. Kwena bakambona obubi n'amafupa yandi yano eno po bakeshibira ati nalifina. Tuyeko, tuyeko mayo. Okutumpa Eh, mayo. bakambona okufina. Balelanda pali. Nalanda sana mayo kwena eh. Tapali fyo twakulya fyo tuli tonse pantu ah, naumfa kwati mumala akapowe sana nshendele bwino. Bula kwempoto obatekelepo okwa. Kwali kulanda kulya umuntu kulalanda filya mwali abadukude imwe na bombwe nomba tapali bombwe yo. Nechipingo chalisosa, do you understand? Ilyashili lyatendekele kumulu leso mwine na Lucifere, na Lucifere ewaletele ntulubuti ukutendekela fye kumulu. Aile aletepelesha bamalaika, alebatepelesha, alebatepelesha, aya aletanda obufi nangula mu Chisungu gossip, lumaling. Wayolebepo obufi, uletanda obufi, walete ntulubuti. Echipingo chalisosa yona sanga bakantwa balefumina pa guest house, wayasanga uko ati fyo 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 pachikuma tefyo yo yona chipamano balefuma pang'anda yakantwa takabamba kumino, wasanga uko achikolopelo icho achikata lumaling gossip. Mube abantu abachenjera, abantu abailuka nangulanga nashikisha muchibemba, mube abantu abaisuka ifipalakasa namukokola musana mushimo bambi muli nkonkotela sana. Mwalishiba koni kalibula malanda, mwalishiba kaleta wantulubundi nyani bonse mwalibeshiba nosundila kuchibumba mwali mwishibirako. Chali chintu chakumpapusha sana chakwada mushi muno finkonke gossip lumaling nindala mung'anda nkonkonkonko nkonkonko bamwine mushi nishine fya fine natema okuchita ninyantala kuchibumba nafuma mukuwerenga echipingo nkonkonko bamwine mushi kabo obwoko kabo obwoko bana lulu na bana luyando baletintana mufya kufola ububi sana chali mpapusha sana aba babili mwakula pamo imwe mupambo oyo tatachara chitikapo yala maiya naishile sanga kulya mama luyando mulei mama iya aya kwa ati ne chitengi chakupukuka nafimpela amatontonkanyo yambi ndi muntu ubelenge chipingo lelo file fintu mfile nafunga nangula 2 weeks pakuti fifume kumutwe nokwisa konka bwino sana omulando ukuwimba bwino bwino kusanga omushila root causing namushulu munakaleta wantulubundi namona likasako oyo muntu watuchusha pano pamushi. Kazaka, stand up. Umo wine eupange milandu lyonse. So iminini hapa unalifya kosa tongo msokiti chitaka so nani umuntu wokusompangane kumtonga kumkoshinga kumpakira yako. You're very stupid. Alo mama luyando yopo ati mama lulapo popo na bana lulopo bali hapa londolola finish wa umfwile ubufi wa ile tando nomfu wa ile tando alo landa nomba tumpo pali noyo wine wakwebele ngapale pa kwabeleme kabiyo mulete umubiki hapa esa landa tiyo kwena nelalandile yo mwine mushikwena shishi bene fulinga londolola because kwena ilili ashitali nkumine nangu panono nshifishi bino kufishi befiyo. Don't be stupid. icinso nacimponya fye na pa musao kumfwa ati no ne waletele ntulubundi muno mushi iya musango ifimyeo. Kwati balya baliupilepo ku baume 5. Ine. Nelyo naumfwile nalisapuna that Jesus. Nabo bonse abaume 5 balipwa bakumba. Ine. Mama Luyando wabepesha at least wao kumona umwana. Auti achinja abaume nga matoroshi muno mushi. Awe ine kwene fintu mwimbikamo ine nshalandepo ine fya musango ifi. So ababepele pali ine naba ni banani? Kwena nshishibe. Ndesonta fye apa ine kwene apa epo ndesonta ewishibe fyonse apa epo ndesonta. Imwe Imwe so tute nembalala fyaonaika fye. Mayo nalilyapo ine mbalala ine. Imwe bayama balaisa fine ndeita bayama kumansa baleisa bayama baleisa bayama bakesa bayama iwe ndeita bayama kumansa bayama balaisa fine Yangu tata, yangu tata. Mayo, please na pa. Bayama balaisa bayama balaisa okufuma kumansa ngachimona iwe bayama balaisa Ya. Ala iwe Sipwile, pembeni Bamwine mushi. Awe. Injereleniko. Eh. Napapate bamwine. Alingwa bamu Awe napapate. Ulefwaya uleleta amano ya bujelibu pachide cha milandu kuti nakuchusha obubisaka. Mumeni. Mumeni. Ichongo pachide cha milandu. Achiramo. Chongo pachide cha milandu. Nechipingo chalisosa omuntu ng'amafire okukabushanya mwikate pampapa nangule mupuse nkonya chalilanda mu Genesis. Walishuka sana. Elo bayama Ungona uyo mushiwe atini Nabanjerereko mukwaye mwine mushi. Nabo twakulana okuntu bakuba nshiri muntu wakuchinjana nakwe nkonya posama kofi kwati bankulike kumalaiti Munaeni nombali. Namuleimona ati muli baume sana mwamine tumasako pachifuba uleiminina run road straight ulesabushana otumate unakuchita obubisaka. Lisakeli. Nebayama bakesa. Lisakeli. Ungona uyo mushiwe Niwani? Kulya. Mulili. Ichongo pachile cha milandu naimwe nemwe bantu pano pamushi limwe fo mulandira ati yowa mwine mushi bala pakauka nshishiwe puninga mibika limo umuntu mwalishiwe fwapa aisa kung'anda bwanshi bwabi mwale mupela aisoku mwale kafundumana alalya nobwati mukulondolola abepo obufu tewakwata aisa pang'anda nangulave na muno yamaka tewakupela yo Ukufuka bamwine mushukufuka okufota. Tusimwashile mpelo twalile kung'anda. Imbalala natute bwana. Fish mampele fwalile kung'anda umuntu mwalishiwa achalifunuka kulya nga mulempele fyakulya mulefwala elandalanda kulwa kulya mwalelwa yalama iya mwaleima nga mwaipa imwe nga mulandu uyu nga twapele bani bushe finshi ningachita pa muntu uyu pa abo mfuma chuma Kumuposa fyo kumukinya mumushi. Sebanyale. Akale baleteta kwa matu. Ya Elia shibyo. Mwine mushi. Abantu akwati aleta ndobufi alechita lumale alechita gospel. Ndefu amune mpere mpilipili shita shine shikali sana 5 Ilyo lyashi lyawa. Chila busiku afwila alye mpilipili 5 lilya shilentapata mukano aleibukisha ko bati bufi bubi wingona wile omushikasaka Njereleniko naine ndi muntu ndarufyanya. Mufime mfano uyu. Lekeleni. Abantu imeni.